Wel, dwi'n sicr lotri hyn, ond dwi wedi cyrraedd canolfan a Ffermwyr Ifeg ac yn cael cwmni dyn pwysig iawn, Dafydd Jones, is-cadeirydd Cymru, Dafydd. Ydy, ie. Dipyn o gyfrifoldeb. Ydy, mae'n fraint hanner, chwarae teg. Dwi bellach rhy oed, rhy hen i gystadlu, felly mond yr unig ffordd o'n i'n gallu sefyll i fewn yma. Da ni gyd yn mynd rhy hen. Ond mae gennych chi wythnos llawn dop iddos yma, siwr noes? Ydy, mae hon yr wythnos y flwyddyn i ni, chwarae teg. Mae holl gystadlaethau ymlaen a da ni'n lwcus iawn o cydweithio fo'r sioe i allu roi popeth ymlaen yma. Lot o waith drefnu, siwr, ti'n ôl cyn y wythnos yma, mae hwn yn bethau uchafbwynt, siwr yn dydio? Oes, ydy, mae yna waith diflino chwarae teg a diolch yn fawr i'r holl staff sydd yn gwneud i hyn ddigwydd. Mae'n dechrau, diwrnod ar ôl i sioe mae orffen ag fel blwyddyn nesaf, falle? Ydy, ti'n bod, mae holl rali sirodd wedi bod, a wedyn, ti'n bod, mae'r gwaith papur a bob beth sy'n wan, a cael technegol, mae'r canu, y gwaith, pob peth angen o fewn, mae'n ador o waith. A fel arlwyn, ar gwedi bawb, beth sy'n mlaen ti'n ôl ni ar y funud, mae yna dipyn o dorf yma? Ydy, mae'r gystadleuaeth canu yn mynd i gychwyn yn y munud, a mae hwnna wastad yn atynfa, a mae yna safon uchel bob tro, dwi'n edrych ymlaen i hwnna. A mae'n ganu safonol, achos mae'n sych ar y funud, ddim eisiau glew ar ddi llun, agos. Mae'n eis gael ffres ar y funud, felly dawch draw am dro, wrth gwrs, ond... Ond o ran y wythnos, beth sy'n gennych chi... Rod hyd o ryw fres gynllun o beth sy'n gyrru ymlaen ystod y wythnos? O, na ti, mae gennym ni di-ri o gystadlaethau bob dydd, ond y braslun di cnifio di bod bore yma, mae'r canu wan, mae gosod blodau ac pethau fel ymlaen bore yma. Symud ymlaen i fori, mae'r dawnsio, wastad yn rhywbeth sy'n tynnu lot. Di Mercher wedyn, mae'r Tug o War, hwnnw sicr yn highlight i ni yma. Mae'n tynnu bobl yma, a mae yna waith caled i mynd fewn chwarae teg gen bawb i gymryd rhan. A dydd Iau wedyn mae'n ti'r seremoni mawr y bob peth. Na ti, hwnnw sy'n bwysica. A be am fi nos, na beth ni eisiau gwybod, beth sy'n gyda ymlaen fi nos? Na ti, gathon ni noson gyntaf neithiwr yn y Pentrau Ieuenctid, a mi noson dda iawn. Oedd y cynulleidfa di weld i mwynhau, ac yn i Hugh Stevens. O, Hugh Stevens da neithiwr? Oedd o'n tynfa dda. Yr eira wedyn chwarae fyd. A mae gen i'r cledra a wan o rhain dod drwy'r wrthnos yna, fydd hi'n wrthnos dda yna, gobeithio. Mae'n tyfu a tyfu, mae'n beth mawr wan, dydy, mae bobl yn dod, achos mae'r enwau yn tynnu'r bobl wan, efo, dydy? Yndi, mae'n anhygoel. Da ni'n tynnu bobl ifanc o Cymru, o Werddon lot, a maen nhw'n dod dim ond i ddod i Pentrau Ieuenctid, dyn nhw'n dod i'r sioe, mae'n anhygoel. Ac yn sôn am Hugh Stevens, mae Scott Mills di bod, pwy di'r enwau mawr y wythnos yma wan, dyn ni? Dydy Scott Mills methu bod efo ni, Lenny, yn anffodus, a mae gennym ni... O, dwi ddim yn cofio enwfen o'n. Sangos dy oed, ti'n mynd hyn, ti ddim lawr. Dwi yn hoples efo'r bandi, mae'n rai fi ddweud. A ti'n ddim prysur beth yna, gwell i adael ti fynd, neu fe rwy'n yn gweiddi yna ti to. A fath y gair bai. Diolch Dafydd a pob lwc efo'r wythnos. Diolch yn fawr, diolch i chi. Diolch.